tremble dans la nuit. Quand la peur envahit nos vies, nos cœurs cherchent un peu de lumière dans ce bruit et dans cette guerre. Nos espoirs semblent vaciller, nos chemins sont parfois brisés, mais vers toi nous levons les yeux. Jésus, entends notre vœu, donne-nous la force de tenir, le courage de ne pas fuir quand nos cœurs sont dans la douleur. Viens apaiser toutes nos peurs. Jésus, prince de la paix, viens calmer nos cœurs blessés dans la nuit comme au grand jour. Guide-nous par ton amour. Quand nos pas deviennent trop lourds, quand la peur nous suit chaque jour, quand l'espoir semble s'effacer et nos